יעצט האלט מען דף מ ט עמוד א', אינגאנצן אויבן, עשיה ליואב, מ ט עמוד א', אינגאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די sponsor, רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום, אויך האט מען געבעטן זאל דערמאנען היינט איז די צווייטע יארצייט פון א צוויי יעריג קינד, ילד ברוך עליו השלום בן ר' מרדכי שלמה, געבעטן מען זאל דערמאנען. אז די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. so מ'גייט ווייטער ממשיך זיין די שמועס פון יואב, בניהו איז געקומען אים הרג'נען, ער האט זיך באהאלטן האט אנגעכאפט דעם מזבח, און שלמה האט דארטן גע guide ווי אזוי די negotiations זאלן צוגיין, so מ'האט גערעדט וועגן די שמועס שוין, ער איז געווען די שליח פון שלמה צו הרג'נען יואב בן צרויה, אבער בדרך אגב, ער איז געווען א זון פון די שוועסטער פון דוד המלך, דער יואב איז געווען א זון פון די שוועסטער פון דוד המלך, ווייל צרויה איז געווען א שוועסטער פון דוד, so ער איז געווען זיין nephew. now יואב איז געווען די, לאמיר עס רופן די defense minister פון דוד המלך, די שר צבא, אבער פארדעם האט ער געהארגעט אבנר בן נר. אבנר בן נר איז ערשט געווען די שר צבא פון שאול המלך, נאכדעם איז ער אריבערגעקומען צו די camp of דוד המלך, ער איז געווען זיין שר צבא as well, און חוץ פון דעם האט ער אויכעט געהארגעט עמיסא בן יתר. now עמיסא איז קודם געווען צוזאמען מיט אבשלום די זון פון דוד המלך, ער האט מורד געווען אין דוד המלך, right, ס'איז דא די תהלים, די קאפיטלעך אין תהלים ווי ער ווי ער רעדט דערוועגן מרוב צערו, אבער eventually איז ער אריבערגעקומען צום מחנה פון דוד, און דוד האט אים געבעטן, מ'וועט זען אין די גמרא מער פרטים, מען זאל צוזאמנעמען soldiers, מען זאל הרג'נען שבע בן בכרי, ווייל שבע בן בכרי האט אויסגערופן, ער האט נישט קיין חלק אין דוד, ולא נחלה בבן ישי. ווייל למעשה, for some reason there was some technical difficulties, מ'וועט זעהן די גמרא, ס'האט זיך פארשלעפט אביסל, און יואב איז געגאנגען און ער האט אים געהארגעט. so דא האלט מען. עשיה ליואב, מ'האט געברענגט יואב צו די סנהדרין, דייני, מ'האט אים גע'פסק'נט, שלמה איז דארט געזעצן אלס דער דיין, און אמר ליה, שלמה האט געזאגט, מאי טעמא קטלת ליה לאבנר, פארוואס האסטו געהארגעט אבנר? אמר ליה האט יואב געענטפערט, listen, גואל הדם דעשאל הוה, זיין ברודער עשאל איז געהארגעט געווארן דורך אבנר, און היות ער איז דער ברודער איז ער דער גואל הדם, ממילא בין איך פטור פאר הרג'נען אבנר, איך האב געהאט א רעכט דאס צו טון. so ביי די ערשטע מלחמה צווישן די אנשי אבנר און אנשי יואב, so די אנשי יואב were gaining power, they were gaining steam, זיי זענען געווארן שטערקער און שטערקער, איז עשאל די ברודער נאכגעלאפן נאך אבנר. אבנר האט זיך אזוי לויפנדיגערהייט אויסגעדרייט צו אים און ער זאגט אים be careful, stop מיך נאכלויפן ווייל טאמער נישט גיי איך דיר הרג'נען, ער האט אים נישט צוגעהערט, האט ער זיך ארומגעדרייט and he aimed to the צלע החמישית, די צלע החמישית איז די fifth rib which covers the liver and נו? spleen, און ממילא it was a fatal blow, דער זעץ דארטן אויף יענע rib האט אים געהארגעט, אבער יואב האט געטענה'ט אז ער האט געטון אלס גואל הדם, אויב אזוי he's not considered a murderer דארף מען אים נישט punish ן פאר דעם. אמר ליה גואל הדם דעשאל הוה, איך בין געווען די גואל הדם פון מיין ברודער. האט אים שלמה צוריק געענטפערט, העי, עשאל רודף הוה, ער איז געווען א רודף ווען אבנר האט אים געהארגעט, ווייל he was chasing אבנר צו הרג'נען אבנר. היות אבנר האט עס געטון as a act of self defense זיך צו ראטעווען, הייסט עס נישט קיין מעשה רציחה at all, אויב אזוי איז ער נישט געווען חייב מיתה, האסטו נישט געהאט קיין רעכט אלס גואל הדם אים צו הרג'נען. אמר ליה האט יואב געענטפערט צו שלמה, ער האט אים טאקע געדארפט שלאגן, get even with him, אבער היה לו להצילו באחד מאבריו, אזוי ווי היינט להבדיל איז דא א laser, דארפסט נישט גיין מיט א lethal force, ס'דא אנדערע methods, דארף מען גיין מיט די אנדערע methods. אויב אזוי האט אים געקענט שיסן אין די פיס אדער שטעכן אין די פיס ממילא האט ער נישט קענען נאכלויפן, ער האט אים נישט געדארפט הרג'נען פאר דעם, און היות האט אים יא געהארגעט, אויב אזוי איז ער חייב מיתה ממילא האט ער אים געמעגט הרג'נען אלץ גואל הדם. אז ס'דא א שמועס אין די פוסקים אויב ראובן, לאמיר האלטן קאפ פאר א second, ראובן זעהט ווי שמעון chase ט לוי, שמעון וויל הרג'נען לוי, מעג ראובן הרג'נען דעם שמעון צו ראטעווען לוי. אבער אויב ראובן קען stop ן שמעון דורך מזיק זיין איינע פון די איברים פון שמעון, like shooting אים אין די legs, טאר ער אים נישט הרג'נען, און טאמער יא גייט ער זיין חייב מיתה אויף דעם וואס ער האט געהארגעט א אומשולדיגע איד. now דער נרדף אליינס, לאמיר זאגן ביי די מעשה וואס מ'האט יעצט געשמועסט, לאמיר זאגן לוי, דארף ער אויך קודם try ען צו שיסן אין די פיס? does he try? אדער די פאקט אז ער איז א נרדף, מען chase ט אים נאך, הבא להרגך השכם להרגו, but that's maybe only as a last resort. אפשר מעג ער, טאמער קען ער אים stop ן דורך שיסן אין די פיס, אפשר וואלט ער עס געדארפט טון אויף אזא אופן. so אין ספר משנה למלך אויף די רמב ם ברענגט ער א הגה. וואס שרייבט אז דער נרדף אליינס דארף נישט מדקדק זיין אין דעם, דער נרדף אליינס איז אזוי בהול מען chase ט אים נאך מען וויל אים הרג'נען, מען דארף נישט check ן if there's other options, ער קען גלייך גיין פאר די פאר די פאר די carotid, ער קען אים גלייך גיין הרג'נען. אבער לכאורה פון די גמרא זעהן מיר אז אבנר איז געווען דער נרדף און ער האט געהארגעט עשהאל, און מען האט געהאט טענות צו אים, האסט אים געקענט הרג'נען דורך איינער פון די איברים, זעהן מיר אז דער נרדף אליינס דאך stop מיט איינע פון די אנדערע איברים, זעהט מען אז אפילו דער נרדף אליינס איז אויך דא דער דין, if there's other options וואלט מען אזוי געדארפט טון. אמר ליה האט שלמה געזאגט צו יואב לא יכול ליה, אבנר האט נישט געהאט די option, ער וואלט נישט געקענט stop ן מיט איינע פון די איברים, ממילא אויב אזוי האט ער געמעגט הרג'נען עשהאל ווייל ער ראטעוועט זיך פון א רודף, האסטו איהם נישט געמעגט הרג'נען אלס גואל הדם, און אויב אזוי ביסטו חייב מיתה ווייל דו האסט איהם געהארגעט. אמר ליה האט יואב געזאגט צו שלמה, השתא בדופן חמישית כיוון ליה, if he had time to take his די קוקער און מאכן זיכער אים כאפן exactly on the fifth rib, please press mute, דכתיב אזוי ווי שטייט פ, please press mute, דכתיב please press mute, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, ויכהו אבנר באחרי החנית על החומש, אבנר האט גענומען די שטעקן די חנית די שפיז און האט אים געכאפט exactly על החומש. ואמר רבי יוחנן, וואס מיינט די חומש? בדופן חמישית, די fifth rib, במקום שמרה וכבד תלויים בו, די פלאץ ווי די spleen האט אונז די שוחט געזאגט, און די לעבער ליגן דארטן, אבער באחד מאיבריו לא יכול, א גאס האט נישט געקענט דאס טון. מרה איז די gall. מרה איז gall, okay, gall bladder, ביסט גערעכט, okay, איך האב נישט פריער געזאגט אז ס'איז מרה, so האט ער נישט געדארפט וויסן, but they're in the same area, מרה מיינט טאקע די gall bladder, ביסט גערעכט, ס'ברענגט אריין. same area, same area, יא. אונז האבן מיר דאקטוירים דא, אונז האבן מיר שוחטים דא, אונז האבן מיר insurance agents, אונז האבן מיר אלע גוטע זאכן. על כל פנים, היות, so אויב אזוי, אויב ער קען aim ען פאר די fifth rib, האט ער אים זיכער נישט געדארפט הרג'נען right away, אויב אזוי איז יא דא רציחה, האב איך אים געמעגט הרג'נען אלס גואל הדם. און ממילא, וואס? כ'האב א אנדערע קשיא. okay, go ahead. וואס איז געווען די ערשטע? אין מכות, די גמרא זאגט דארטן אז יעדער, קודם יעדער, ביז, ביז ביז די בית דין דארף יעדער אריין לויפן אין ערי מקלט. אין ערי מקלט, correct. ס'איז שוין א צוגעברענגט. פארוואס דארף ער לויפן אין ערי מקלט? אז די גואל הדם זאל נישט קענען הרג'נען. האט אים יא געמעגט הרג'נען אפילו אויב ס'איז געוועזן מזיד אפילו געוועזן א ר ר he was allowed to kill him. פארוואס האט אים געמעגט הרג'נען? Until ס'איז נישט דא קיין פסק אין בית דין אז it was a what the מיס the first killing was. So וואס איז די תירוץ? וואס שרייבט ער די תירוץ? איך האב נישט געזען קיין, איך פרעג א קשיא. איך האב נישט קיין תירוץ. אמר ליה האט שלמה געענטפערט צו יואב, ניזיל אבנר זאל, לאז אפ די דין די שאלה וועגן אבנר, we're not gonna talk about it, ביסט גערעכט, okay, in other words, I'm giving you a pass on this one, אבער מאי טעמא קטלת ליה לעמסה, פארוואס האסטו געהארגעט עמסה? So עמסה was promoted צו זיין די שר צבא דורך אבשלום, בשעת ער האט מורד געווען אין דוד המלך. So נאכדעם וואס יואב און די עבדי המלך האבן גע squash ט די rebellion פון אבשלום, האט יואב געהארגעט אבשלום שלא ברצון דוד. דוד האט נישט געוואלט, אבער דוד האט מוחל געווען פאר עמסה, האט אים געמאכט די שר צבא instead פון יואב. אביסל נאכדעם איז אויפגעשטאנען א rebellion, א leader וואס האט rebel ט against דוד, ער האט געהייסן שבע בן בכרי, ער איז געווען אזוי powerful, ער האט מיטגעשלעפט די רוב שבטי ישראל, די איינציגסטע וואס איז געבליבן loyal צו דוד המלך איז געווען שבט יהודה. דוד האט געשיקט עמסה זאל גיין צוזאמרופן זיין גאנצע מיליטער פון יהודה במשך 3 טעג אז they should be able to conquer און געווינען דעם שבע בן בכרי. דאס מיינט נישט שבט יהודה? ס'איז שבט יהודה מיינט אז ס'וועט אלעמאל בלייבן ביי די קינדער פון יהודה. no, כ'מיין אז נישט. אבער for some reason עמסה got stuck, דוד האט געשיקט נאך אים אנדערע שליחים נאך שבע בן בכרי, און יואב was included אין that second חבורה, און דארטן האבן זיי געטראפן יואב און עמסה ווי ער קומט צוריק, און יואב האט אים געהארגעט. So עמסה און יואב זענען actually געווען אויכעט first cousins, ווייל ביידע מאמעס זענען געווען שוועסטערס פון דוד המלך. אבער על כל פנים, ער האט אים דארטן געהארגעט. האט אים געפרעגט, פארוואס האסטו געהארגעט די עמסה? אמר ליה האט יואב געזאגט צו שלמה, עמסה מורד במלכות הוה, היות ס'איז געווען א מורד במלכות איז אים געקומען מיתה. ווי זעהן מיר איז געווען א מורד במלכות? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, ויאמר המלך אל עמסה, דער קעניג דוד האט געזאגט צו עמסה, הזק לי את איש יהודה, ברענג מיך די חברה פון יהודה, שלושת ימים, within 3 days וגומר. וילך עמסה להזיק את יהודה, ער איז געגאנגען רופן די חברה פון יהודה, but for some reason ויאחר, ס'האט זיך פארשלעפט, א לשון פון נתאחר, ס'האט זיך אויסגעצויגן, וגומר מן המועד אשר ידע, וואס דוד האט געזאגט 3 טעג, און ס'האט גענומען לענגער. עמסה האט זיך פארשלעפט, נישט ווייל דער קעניג האט אזוי געהייסן, on his own, ער האט נישט געפאלגט די קעניג. אויב אזוי האט יואב געטענה'ט, דאס איז א מרידה במלכות, פארדעם האב איך אים געהארגעט, so דו קענסט מיך נישט judge ען פארוואס איך האב געהארגעט דעם עמסה. אמר ליה שלמה זאגט צו יואב, עמסה האט זיך צוריק געהאלטן ווייל ער געהאט א reason, ווייל אכן ורקין דריש, ער האט געדרשנט די לימודים פון אכן ורק, יעדע אך ורק איז א מיעוט, קען מען דרש'נען אלס א מיעוט, און ממילא that was the reason פארוואס ער האט זיי נישט גערופן, וואס איז געווען די מעשה, ער איז זיי געגאנגען רופן די חברה זאלן קומען join ען די מיליטער, אשכחינהו דפתיח להו במסכתא, זיי האבן יעצט אנגעהויבן א נייע מסכתא, ואמר און ער האט געזאגט, כתיב שטייט אין פסוק אז מען טאר נישט, מען דארף אויספאלגן וואס דער קעניג הייסט, און די פאלק האט געזאגט צו יהושע כל איש אשר ימרה את פיך, anybody וואס גייט דיך נישט העלפן, גייט דיך נישט פאלגן יהושע, ולא ישמע את דבריך, לכל אשר תצוונו, whatever you gonna tell him to do, יומת גייט מען דארפן הרג'נען. דאס איז די מקור און די שורש פון יעדע מורד במלכות וואס איז חייב מיתה. anybody וואס גייט נישט פאלגן די קעניג, יומת גייט מען הרג'נען. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז אויב די reason פארוואס ער פאלגט נישט אפילו לדברי תורה, אויב די צוואה פון די קעניג איז against די תורה אפשר דארף מען אויך פאלגן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק רק חזק ואמץ, די רק קומט ממעט זיין אויב אויב ס'איז against די תורה זאלסטו נישט פאלגן וואס די קעניג געהייסן פאלג די תורה. ממילא האט א מסד איך קען נישט שטערן די חברה פון זיי זיצן און לערנען, even though איך בין ממרה די צוואה פון די קעניג אבער די קעניג האט מיר איך קען נישט גיין against די תורה, זעה מיר אז ער איז נישט געווען קיין מורד במלכות, אויב אזוי האסטו אים נישט געמעגט הרג'נען, אויב אזוי you're guilty for killing. אלא נאר וואס דען זאגט זאגט שלמה אלא ההוא גברא, דו אליינס מורד במלכות הוה, דו אליינס, דו וואס דו רעדסט דא וועגן יענעם זיין א מורד במלכות, דו ביסט אליינס געווען א מורד במלכות, דכתיב שטייט אין פסוק, והשמועה באה עד יואב, כי יואב נטה אחרי אדוניהו, יואב איז געגאנגען און ער האט גע join ט forces מיט אדוניהו, ואחרי אבשלום לא נטה, וינס יואב וגומר. so יואב האט אויסגעפונען אז שלמה איז געווארן קעניג האט ער געציטערט אה אה שלמה גייט זיך יעצט נוקם זיין אין אים, ממילא איז ער אנטלאפן, ווייל בשעת אדוניהו האט אליינס געקעניגט שלא ברצון דוד האט יואב אים גע back ט, און אויב אזוי היות דו האסט אים גע back ט ביסטו חייב מיתה ווייל ביסט א מורד במלכות, און מיט דעם האט זיך געענדיגט די court case פון יואב, און בניהו האט אים געהארגעט אזוי ווי מען האט געהייסן. ווייל דער פסוק האט דא דערמאנט כי יואב נטה אחרי אדוניהו ואחרי אבשלום לא נטה. מען האט געוואלט דא דערמאנען אז יואב איז געגאנגען against דוד המלך, ער איז געגאנגען מיט אדוניהו. וואס דארפסטו זאגן ער איז נישט געגאנגען against אבשלום, וואס האט אבשלום דא צו טון? די פאקט איז ער איז געגאנגען against דוד. right? ער איז געגאנגען ואחרי אבשלום, יואב נטה אחרי אדוניהו. who cares אז ער איז נישט געגאנגען נאך אבשלום? that doesn't change anything אין די story. מאי לא נטה? וואס האט זיך יעצט געטוישט מיט דעם וואס דו זאגסט אז די main זאך איז ער איז געגאנגען נאך אדוניהו? אמר רב יהודה שביקש לנטות ולא נטה, ער האט טאקע געוואלט גיין נאך אבשלום אבער בפועל האט ער עס נישט געטון. און מה טעמא לא נטה? פארוואס טאקע איז ער נישט געגאנגען נאך אבשלום בפועל? אמר רבי אלעזר די reason איז ווייל עדיין לחלוחית של דוד קיימת, דוד המלך איז נאך געווען דעמאלס בתוקפו א גיבור עצום, איז נאך געווען די שטארקע יארן, האט יואב מורא געהאט פון אים, קומט אויס די פסוק זאגט אז ביי די מעשה פון אבשלום האט יואב געוואלט אוועק גיין פון דוד נאכאמאל, היות דוד אבער איז געווען זייער שטארק האט ער געציטערט פון אים, אבער ווען אדוניהו האט געוואלט ווערן קעניג איז שוין דוד געווען סאך עלטער, שוין נישט געווען אזוי שטארק, האט יואב נישט מורא געהאט זאגט ער אים ער האט געוואלט גיין אבער למעשה איז ער נישט געגאנגען. א אנדערע שיטה רבי יוסי בר חנינא אומר עדיין אצטגניני של דוד קיימין, די bullies די שטארקע חברה די איך ווייס נישט ווי מ'רופט עס אין רוסלאנד ווי הייסן די חברה וואס מ'האט געהארגעט וואס איז געהארגעט געווארן די leader געהארגעט געווארן אויפן plane? נישט די official army, די unofficial army, די די אן די האר. די וואגנער group, יא אזא סארט unofficial זענען געווען שטארקע bullies, און ממילא האט ער מורא געהאט פון די חברה פון דוד, ממילא פאר דעם האט יואב זיך נישט געשלאגן מיט זיי. now, סתם אזוי ווען מען זאגט אצטגניני, געווענליך רעדט מען וועגן שטערן זעערס. דא האט מען גערעדט וועגן אזעלכע חברה that were geniuses אין מלחמה, so רבי יוסי בן חנינא האט געהאלטן אז דוד האט זיך פארלאזט אויף זיי, אזוי ווי מענטשן גייען נאך שטערן זעערס, מען גלייבט אזוי שטארק, אזוי האט מען גע follow ט די advice פון די סארט מענטשן. זאגט ער, ווער זענען געווען די 400 מענטשן? דאמר רב יהודה אמר רב, ארבע מאות ילדים היו לו לדוד, ס'מיינט נישט געווען זיינע אייגענע קינדער, נאר זענען געווען אזעלכע שטארקע יונגע חברה בחורים וואס האבן געטויגט צו די מלחמה, כולם בני יפת תואר היו, זענען אלע געבוירן געווארן פון פרויען וואס דוד האט געפאנגען בשעת די מלחמה, דוד האט זיי געברענגט אזוי ווי די תורה זאגט אז מ'מעג נעמען א יפת תואר, און מגדלי בלוריות היו, they had interesting hairstyles, וואס איז געווען גע shave ט די top פון די קאפ און די back איז געווען אזא סארט ponytail וואס דאס איז געווען וואס? rednecks? whatever scares you that's what it was און מהלכים בראשי הגייסות היו זיי זענען געווען די leaders פון די מלחמה והן הן היו בעלי האגרופים של דוד זיי זענען געווען די leaders פון דוד'ס מיליטער זיי האבן געטון געוואלדיגע damage נאר דאס איז נאך א סיבה פארוואס יואב איז נישט געגאנגען צו די מחנה פון אבשלום ווייל ער האט מורא געהאט פון די אצטגניני דוד פון די soldiers די special ops פון דוד המלך'ס army, ממילא פאר דעם איז ער נישט אריבער געגאנגען. זאגט די גמרא, פליגא דרב אבא בר כהנא, דער מאמר פון רב אבא בר כהנא דינגט זיך אויף דעם אז דוד האט געפירט א מלחמה מיט 400 מענטשן די שטארקע וואגנער נישט missionary, וואגנער mercenaries, thank you, אונזער באבוב'ער education between the two of us at least we got it out. דאמר רב אבא בר כהנא, ווייל רב אבא בר כהנא האט געזאגט אלמלא דוד ווען נישט דוד וואלט געווען busy לערנען אין תורה, לא עשה יואב מלחמה וואלט יואב נישט מצליח געווען אין די מלחמה, in other words ס'איז געווען connected and intertwined, ואלמלא יואב, ווען נישט יואב גייט מלחמה האלטן לא עסק דוד בתורה וואלט דוד נישט געקענט לערנען תורה ער וואלט געדארפט אליינס גיין און מלחמה האלטן. דכתיב וואס שטייט אין פסוק ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, דוד האט געטון צדקה און משפט לכל עמו, שטייט גלייך לעבן דעם ויואב בן צרויה על הצבא, ממילא האט יואב בן צרויה געקענט פירן די מלחמה, מאי טעם דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, פארוואס טאקע האט דוד געקענט טון משפט וצדקה און לערנען תורה, משום דיואב על הצבא, ווייל יואב האט געפירט די מלחמה. און מאי טעם יואב על הצבא, פארוואס טאקע האט יואב געפירט די מלחמה, וויאזוי האט ער געקענט מצליח זיין, משום דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, ווייל דוד האט געפירט, דוד האט געטון די ערליכע זאכן, ער האט געטון וואס דער אייבערשטער האט געוואלט ער זאל טון, ממילא האט ער מצליח געווען. זעהן מיר אז רבי אבא בר כהנא לערנט אז די עיקר מלחמה פון דוד איז געווען, how did it happen, who was the leaders, נישט די 400 soldiers, נאר ס'איז געווען יואב וואס האט עס געפירט, נישט אזוי ווי רב האט געזאגט אז ס'איז געווען די 400. זעהט איר אז די הצלחה פון א מלחמה אליינס געשענט דורך לימוד התורה, די תורה פון דוד דאס האט געמאכט די הצלחה פון די מלחמה. ס'דא א ספר נפלאותיך עשיך, ער ברענגט דארטן שיינע זאכן אז רבי יענקעלע גאלינסקי האט אמאל געהאלטן א דרשה פאר עטליכע leaders אין די army אין ארץ ישראל, ער האט געוואלט מסביר זיין די שיטה פארוואס די בני תורה גייען נישט join ען די מיליטער, פארוואס זיי join ען נישט די גיוס אין די מלחמה, האט ער געזאגט אז די ערשטע גיוס וואס מען טרעפט אין די תורה איז געווען ביי די מלחמה פון מדיין, שטייט דארטן די אייבערשטער האט געהייסן מען זאל צוזאם נעמען 12,000 אידן זאלן זיין soldiers, שטייט אין מדרש א דריטל פון זיי זענען actually געגאנגען אין מלחמה, א דריטל זענען געשטאנען על הכלים, און א דריטל זענען געשטאנען און געדאווענט, עמדו בתפילה, א דריטל פון די 12, ס'הייסט 4000 זענען געשטאנען און געדאווענט, און דאס הייסט אויך equally זיי זענען געגאנגען אין מלחמה, זעהן מיר ס'איז א חלק ס'איז parallel as powerful און as וויכטיג, אזוי ווי דער וואס גייט שיסן איז דער וואס דאווענט, נישט אזוי ווי די פרייע זאגן אז מ'זוכט נישט צו גיין אין מלחמה, ניין, אונז האבן א different תפקיד אין מלחמה, just like ס'דא איינער וואס ארבעט אין די kitchen איז דא איינער וואס ארבעט ביים לערנען וואס דאס מאכט דאס מחזיק די מלחמה. האט אויב מען קען צו watch ן די equipment, צו ברענגען די ס'הייסט engineers, די corps, יא זיי דארפן שלעפן, Army Corps of Engineers, זיי דארפן care נעמען פון די supplies, די supply chain אלעס זאל דארט זיין, די עסן זאל דארט זיין, די bullets, אלעס זאל דארט זיין. דאך האט ער דערציילט אז די butcher פון איראק, סאדאם הוסעין, האט געהאט גאר פארגעשריטענע instruments און missiles און די אלע זאכן. so איינער, מען קוקט עס נאך קען מען זען, ס'איז דא איינער פון די גרויסע קנאקערס אין די מלחמה ביי די Iraq war געהייסן נחמן שי. און ער איז געווען בשעת די מלחמה איז ער געווארן א brigadier general, זיין דזשאב איז געווען אז בשעת יעדע איינער איז אריינגעלאפן אין די sealed rooms פון מיט די gas masks האט ער גערעדט אויף די ראדיא מיט גאר א רואיגע tone, his job was to calm the people זאל נישט ווערן זאל נישט ווערן אינגאנצן פארלוירן. נאך די מלחמה איז געקומען געבן א דרשה האט ער דערציילט, סאדאם האט געוואוסט פונקטליך ווי אזוי צו מאכן terrible damage ווי אזוי מען קען הרג'נען וואס מער, ער האט געקענט שיקן די Scuds to a location till the meter, in other words, היינט קען מען גיין ממש to the square inch אדער ווייניגער, אבער דעמאלטס איז געווען א גרויסע זאך within the meter which was very very dangerous, מען האט געזען גאר אסאך ניסים מיט דעם. האט ער דערציילט, איינע פון די גרויסע ניסים איז געווען אז נאנט צו תל אביב איז דא א גרויסע warehouse, נישט קיין warehouse אבער א גרויסע reserve פון געז פאר די מדינה, פון די גרעסטע פלעצער ווי מען האלט געז פאר די מדינה, און א וואך פאר די Scuds האבן אנגעהויבן פליען, for some reason there was technical difficulties, מען האט אויסגעלאשן די plant. סאדאם האט געוואוסט אז די plant איז דארט, און ער האט געשיקט א Scud that got it on point, on target, אבער היות ס'איז געווען פארמאכט איז כמעט נישט געווען קיין damage, ווען יא, זאגט ער וואלט האלב פון תל אביב אפגעברענט. האט ארויסגעברענגט ווי גרויס דער נס איז, כ'מיין ער איז געגאנגען מיט א קאפל אפילו, אבער האט ער געזאגט אז די עיקר הצלחה פון די מלחמה איז געווען די יד השם, די השגחה פרטית, ווייל אלץ גייט דורך די כח התורה, אלץ גייט דורך די כח התפילה. so אפאר חדשים צוריק בשעת איינע פון די פראטעסטן אין ירושלים, האט מען געזען ווי איינער פון די news reporters גייט צו צו א ספרדישע בחור און ער פרעגט אים, פארוואס גייסטו נישט אין מיליטער? זאגט ער, כ'וויל אייך עפעס פרעגן. Can we have a mature conversation? זאגט ער, יא no problem. זאגט ער, ס'איז דא אין די אין די army איז דא די intelligence officers, ווי זיצן זיי? ערגעץ אין א bunker, ערגעץ אין כ'ווייס נישט ווי, ערגעץ אין ארץ ישראל, זיי גייען נישט אריין אין מלחמה אריין, גייסט מיר זאגן אז ער גייט נישט אין מלחמה ווייל ער גייט זיך נישט שיסן? ער האט זיין דזשאב, ס'איז פונקט אזוי וויכטיג. ס'איז דא די חברה וואס ארבעטן אין די kitchen, איז פונקט אזוי וויכטיג. אונזער תפקיד איז צו זיצן אין בית מדרש, און דאס איז פונקט אזוי וויכטיג, טאמער לערנט מען, איז פונקט אזוי, איך נעם נישט קיין צייט, איז פונקט אזוי וויכטיג, און ממילא דאס איז אונזער תפקיד. האב געפרעגט אויב איך מעג עס איבערזאגן. ווילאנג דו זאגסט איבער די גאנצע זאך וואס איך האב געזאגט האב איך נישט קיין פראבלעם. צו נעמען snippets פון וואס איך האב געזאגט און דאס post ן, דאס זאלסטו נישט טון. איך וועל ברענגען נאך א דרשה פון רבי אבא בר כהנא לגבי יואב. שטייט ווען יואב האט גערופן אבנר קום צוריק צו חברון, ער האט אים געוואלט דארטן ארייננארן קום אהער און ער האט אים געוואלט דארטן הרג'נען. שטייט אין פסוק ויצא יואב מעם דוד וישלח מלאכים אחרי אבנר וישיבו אותו מבור הסירה, ער איז צוריק געקומען פון בור הסירה. מאי בור הסירה? אמר רבי אבא בר כהנא בור וסירה, די צוויי זאכן גרמו לו לאבנר שיהרג האבן גורם געווען אז אבנר זאל געהארגעט ווערן, ס'איז געווען א מעשה פון בור, ס'איז געווען א מעשה פון סירה, ס'איז געווען חטאים וואס וועגן דעם האט דער אייבערשטער געלאזט ס'זאל געהארגעט ווערן, וואס זענען די מעשות? בור איז די לשון פון בור איז אזוי ווי א רמז אויף די בור מים, א פלאץ ווי מ'באהאלט וואסער, so שאול המלך האט געהאט אזוי ווי א water jug ביי זיין קאפ ווען ער האט געשלאפן, דוד המלך איז אנגעקומען דארט און האט אים געקענט הרג'נען, ער האט אים געוואלט ווייזן אז ער קען אים הרג'נען, האט ער גענומען די jug און איז ארויסגעגאנגען, איך בין געווען דא ממש ביי דיר, איך האב דיר געלאזט שלאפן, איך האב דיר געקענט הרג'נען, איך האב דיך נישט געהארגעט. so אבנר האט געקענט דא נוצן די געלעגנהייט, קוק, געב א קוק וואס דער גרויסער צדיק דוד איז, ער האט דיך געקענט הרג'נען, ער האט זיך צוריק געהאלטן. instead האט ער אים געזאגט, עי, גלייב אים נישט, גלייב נישט די גאנצע מעשה, באמת איז דוד נישט דא געווען, איינער פון די soldiers האט גענומען דיין water jug און עס געגעבן פאר דוד המלך, so ממילא there's nothing to be impressed. די מעשה פון סירה, סירה איז א לשון פון א קוץ, sorry? איז א. די מעשה פון סירה איז א לשון פון קוץ. so דוד האט געוואלט ווייזן אז ער קען אים הרג'נען האט ער אפגעשניטן א שטיקל פון די קלייד. איז ער האט געקענט דאס וואלט ער געדארפט אויסנוצן געב א קוק וואס דער צדיק דוד איז האט ער געקענט הרג'נען האט עס נישט געטון. איז אבנר געגאנגען און געזאגט אה דאס איז no big deal. די שטיקל קלייד איז זיך פארכאפט אין א דארן. דוד האט עס געטראפן, זאגט ער, איך האב אים געקענט הרג'נען, האט איך קיינמאל נישט געקענט הרג'נען, אויב אזוי he gets no brownie points פאר דעם וואס ער האט דיך נישט געהארגעט, און פאר דעם איז אים געקומען צו ווערן געהארגעט. ווער? אבנר? איך געדענק, okay, I believe you. איך דינג זיך נישט, I'm not arguing. בור וסירה איז referring to. שטייט ווען אבנר איז צוריק געקומען צו חברון שטייט דארט גלייך ווען ער איז אנגעקומען ויטהו יואב אל תוך השער לדבר איתו בשלי, יואב האט אים אריינגענארט דארט ער זאל קומען בשער ער זאל אים רעדן מיט אים בשלי, so די פסוק זאגט דארטן ווייטער ער האט אים געש ויכהו שם וימת ער איז געשטארבן, so יואב האט אים אריינגענארט צו קומען אל תוך השער לדבר עמו בשלי דאס מיינט ער גייט אים דארטן הרג'נען. על פי פשטות מיינט די ווערטער, ער האט גערעדט מיט אים אזוי ווי ער געוואלט בשלי איז א לשון פון שלום, ער האט געוואלט ווייזן כאילו ער רעדט צו אים מיט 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 גוטן, שלי איז א לשון פון שלווה, ער האט געוואלט ארבעטן צוזאמען מיט אים, אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט, אל תוך השער שדנו דין סנהדרין, ער האט אים דן געווען א דין מיתה אזוי ווי די סנהדרין משפט, עס מיינט נישט אז ממש געברענגט די סנהדרין, נאר ער האט אים גוט אריינגע זיך מתווכח געווען מיט אים, איז ער חייב מיתה אדער איז ער נישט חייב מיתה, so שער איז א לשון וואס איז מרמז אויף סנהדרין. אמר ליה האט יואב געזאגט צו אבנר, מאי טעמא קטלתיה לעשהאל, פארוואס האסטו געהארגעט עשהאל? האט אבנר געענטפערט, עשהאל רודף היה, ער איז געווען א רודף, ממילא האב איך געהאט א רעכט זיך צו ראטעווען מיין לעבן, האב איך אים הבא להרגך השכם להורגו, האב איך אים געמעגט הרג'נען. האט ער אים צוריק געפרעגט, היה לך להצילו, האסט אים געדארפט, האסט דיך געדארפט אליינס ראטעווען באחד מאיבריו, האסט אים נישט געדארפט הרג'נען, אויב אזוי האסטו אים יא געהארגעט ביסטו חייב מיתה. האט ער אים געענטפערט לא יכיל עלי, איך האב נישט געקענט, I didn't have time to do that. האט יואב געענטפערט השתא בדופן חמשת כוונות ליה, טאמער דו ביסט געווען, האסט געהאט גענוג צייט, גענוג ישוב הדעת, to be able to aim for the fifth rib, באחד מאיבריו לא יכלת ליה, האסט נישט געקענט סטאפן מיט איינע פון די אנדערע איברים, פארוואס האסטו אים געדארפט הרג'נען? ממילא האט יואב אנגענומען אז אבנר איז חייב מיתה ווייל ער האט געהארגעט עשהאל, און ער האט אים דארטן געהארגעט. שטייט ווייטער, אונז האבן געזאגט דא לדבר איתו בשלי, וואס מיינט לדבר איתו בשלי? אמר רב יהודה אמר רב, על עסקי שלו, אויף די ענין פון אראפשלעפן א שיך, וואס מיינט אראפשלעפן א שיך? ס'איז מרמז אויף די דין פון יבמה. אין other words, יואב האט געפרעגט אבנר מיט א חכמה'לע, ער האט אים אריינגענארט און געפרעגט וואס וועט זיין מיט א פרוי וואס איז חייב חליצה but זי האט נישט קיין הענט, מ'האט זי אפגעהאקט די הענט, וויאזוי קען זי מאכן חליצה? האט ער זיך אראפגעבויגן, ער האט אים געוויזן מיט די ציינער ווי אזוי ער וואלט אים אראפגענומען די שיך מיט די ציינער. ווען ער איז דארט געלעגן אונטן, האט ער גענומען די שווערד און ער האט אים געהארגעט. ויכהו שם אל החומש. דאס הייסט ער האט אים געהארגעט, שטייט יואב האט געהארגעט אבנר אל החומש. אמר רבי יוחנן, וואס מיינט אל החומש? בדופן חמישית ביי די פיפטע rib. מקום שמרה וכבד תלויים בו, און דארט איז א instant death, דארט האט ער אים געהארגעט. שטייט שלמה האט געזאגט צו בניהו מען זאל הרג'נען יואב, האט ער אים געזאגט, און זאל עס שלעפן אוועק פון דעם מזבח דארט, מען זאל אים דארטן הרג'נען, והשיב השם את דמו על ראשו, אשר פגע בשני אנשים צדיקים וטובים ממנו, ער האט געהארגעט צוויי חשוב'ערע מענטשן מער פון אים, ויהרגם בחרב, ווער זענען די צוויי, את אבנר בן נר שר צבא ישראל, ואת עמשא בן יתר שר צבא יהודה, ממילא איז ער חייב מיתה. וואס הייסט טובים זענען געווען מער בעסער פון יואב? שהיו דורשין אחין ורקין, זיי האבן געדרשנט די אך ורק'ס וואס שטייען אין פסוקים אלץ א מיעוט, און ממילא האבן זיי געדרשנט אז מען דארף נישט מקיים זיין די מצוות המלך וואס איז עובר אויף די דין תורה, און ממילא האט ער נישט געסטאפט די תלמידים כדי מקיים צו זיין וואס די קעניג האט געהייסן, און אבנר האט נישט געוואלט הרג'נען די נוב די כהנים פון די שטאט נוב ווען שאול האט געהייסן. so ווען דוד איז אנטלאפן פון שאול המלך איז ער אריבערגעגאנגען צו די שטאט נוב עיר הכהנים, ס'איז געווען א שטאט פון כהנים, און מ'האט אים דארטן געגעבן צו עסן, זיי האבן נישט געוואוסט אז שאול וויל אים הרג'נען, so מילא א איד קומט בעטן עסן האבן זיי אים געגעבן צו עסן, נאכדעם ווען האבן זיי אויסגעפונען, שאול האט אויסגעפונען אז ער איז דארט, האט ער געזאגט מ'דארף אויסהרג'נען די גאנצע שטאט פון נוב עיר הכהנים, שטייט אין פסוק, ויאמר המלך לרצים הניצבים עליו, סובבו נעמטס ארום די שטאט והמיתוהו והמיתו כהני השם מ'זאל הרג'נען די כהנים פון די אייבערשטער, but זיי האבן decided זיי ווילן עס נישט טון, ולא אבו עבדי המלך לשלוח את ידם לפגוע בכהני השם, די כהנים האבן עס נישט האבן נישט געפאלגט זיי האבן עס נישט געוואלט טון, זיי האבן נישט די soldiers האבן נישט געפאלגט די עבדי המלך האבן נישט געפאלגט צו הרג'נען די כהנים. אבנר איז געווען די דזשענעראל פון שאול שוין פון פריער, און ער איז געווען צווישן די קנעכט פון שאול, און ער האט נישט געפאלגט וואס די קעניג האט געהייסן, ס'דא וואס זאגן אפילו ער האט מוחה געווען. און ממילא די גמרא נעמט אן אז אבנר האט עובר געווען און האט נישט געפאלגט, ווייל די קעניג קען נישט זאגן מ'זאל עובר זיין אויף די דין תורה, צו הרג'נען א אנדערע איד פאר אזא סארט זאך איז נישט קיין justification אז מ'זאל אים מעגן הרג'נען. והוא לא דרש, און דער יואב האט נישט געדרשנט אכן ורקן, אז אז מ'זאל נישט עובר זיין די דין תורה, נאר ער האט גלייך געפאלגט וואס דוד האט געזאגט צו סטאפן די אוריה ביי מלחמה, וואס ער האט אים אוועקשטעלן on the front lines כדי ער זאל זיכער געהארגעט ווערן. so אוריה החיתי איז געווען די מאן פון בת שבע, דוד האט געוואלט האבן בת שבע פאר א פרוי, ער איז געווען פון די גרויסע soldiers פון דוד, דוד האט האט דעמאלטס געטון א, ער האט געהאלטן אינמיטן א מלחמה מיט עמון, און יואב און די generals פון דוד האבן גערינט, זיי האבן דארטן געוואוינט ארום די שטאט ארום עמון, דוד איז געזעצן אין ירושלים, so דוד האט געוואלט אז אוריה זאל געהארגעט ווערן, אזוי האט בת שבע זיין מוטער אזוי האט ער קענען חתונה האבן מיט איר, האט ער געשיקט יואב שר הצבא א בריוו ווי ער הייסט ער זאל נעמען אוריה צו די front lines און אזוי האט ער געהארגעט ווערן. יואב האט געפאלגט וואס דוד האט געהייסן, נאר פארוואס טאקע האט דוד געהאלטן אז ס'איז מותר? עמער זעהן אין די גמרא אין שבת דארט שטייט אז דוד האט געהאלטן אז אוריה איז געווען א מורד במלכות ממילא איז ער חייב מיתה. והוא לא דרש אחין ורקין, ער האט נישט געדרשנט די דרש, ער האט אים גענומען דארטן צו א פלאץ ווי ער גייט זיכער געהארגעט ווערן. נאר אויף זיי הייסן אבנר און עמשא הייסן צדיקים מער פון יואב, שהן בפה ולא עשו, זיי האט מען געהייסן, דער קעניג האט זיי directly געהייסן, גיי זיי עובר א ציווי ציווי פון די תורה, און זיי האבן נישט געפאלגט. אבער דער ציווי פון שאול צו אבנר צו הרג'ענען די כהני נוב, און דער ציווי פון דוד צו עמשא ער זאל רופן די soldiers דארטן within three days איז אלץ געזאגט געווארן, דער קעניג האט געזאגט בפירוש, גיי טו וואס איך האב געהייסן. אבער והוא באיגרת עשה, יואב האט מען נישט געהייסן בפה מלא ער זאל אזוי טון, נישט דוד אליינס און נישט שאול אליינס, ס'איז געווען דורך א בריוו און מיט דעם אלעם האט ער עס געטון, האט ער געזאגט זיי וואס האבן נישט געפאלגט זענען גרעסערע צדיקים. שטייט אין פסוק ועמשא לא נשמר בחרב אשר ביד יואב, ער האט געזען די שווערד, ער האלט א שווערד, אבער ער איז נישט נתפעל געווארן, אמר רב, וואס מיינט ער, ער האט זיך נישט געהיטן, שלא חשדו, עס איז אים נישט איינגעפאלן אז ער וויל אים הרג'נען, he trusted אים אז ער וויל אים סתם עפעס ווייזן, ממילא האט ער נישט, האט זיך נישט געפראטעקטעד פון די שווערד. שטייט אין פסוק ביי יואב, ויקבר בביתו במדבר, מען האט אים באגראבן אין זיין הויז אין די מדבר, אטו ביתו מדבר הוא, זייט ווען איז א הויז פון א מענטש א מדבר? אמר רב יהודה אמר רב, כמדבר ס'איז אזוי ווי א מדבר, מה מדבר מופקר לכל, יעדער איינער קען וואקן אין די מדבר, אף ביתו של יואב מופקר לכל איז געווען אפן פאר ארעמע לייט, ער געווען גאר א ברייטע בעל הבית, ער האט אריינגעלאזט יעדע איינער קען קומען עסן. דבר אחר א אנדערע פשט, כמדבר, מה מדבר מנוקה מגזל ועריות, היות די הויז די מדבר איז נישטא קיין גזל נישטא קיין עריות ווייל ס'נישטא קיין מענטשן פון וועמען צו גנב'נען, ס'איז נישטא מיט וועם צו זינדיגן קיין עריות, אף ביתו של יואב איז געווען מנוקה מגזל ועריות, געווען גאר ערליך, גאר ריין, גאר א ריינע שטוב. שטייט אין פסוק ויואב יחי את שער העיר, אמר רב יהודה וואס מיינט יחי את שער העיר? ער האט געגעבן די ארעמע לייט אפילו מניני וצחנתא טעים, אזעלכע קליינע פישלעך וואס איז געווען א real luxury item, אפילו דאס האט ער אויך געגעבן פאר די ארעמע לייט, פרס לי האט ער זיי געגעבן, און on that note לאמיר אויסרעדן אז מ'זעט דא א געוואלדיגע מוסר השכל. מ'לערנט נאך, אמאל מיינט מען מ'פארשטייט פשט וואס שטייט דארט, מ'פארשטייט פונקטליך וואס גייט פאר. א פשוט'ער מענטש וואס זעט די סוגיא גייט זען, גייט טראכטן, יואב איז געווען א רוצח, ער האט געהארגעט אבנר, ער האט געהארגעט עמשא, ער האט געהארגעט מענטשן, האט זיך געטון געהארגעט, ער was a real butcher. אבער דא זעען מיר, ער האט געהאט א גוט הארץ, ער האט אלעס אוועקגעגעבן, אפילו זיין ברויט האט ער געגעבן פאר ארעמע לייט, ער האט געגעבן אפילו די טייערע luxury items, און אלעס, ער האט, זיין הויז איז געווען ריין פון גזל און עריות, ער איז געווען א צדיק גמור, נאר וואס דען, אונז פארשטייען מיר נישט פשוט פשט וואס שטייט אין פסוק, מען זאל וויסן ס'ליגט סאך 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 מער באהאלטן דארטן, on that note האט שיע געבעטן מען זאל זאגן, הדרן עלך נגמר הדין, הדרן עלך נגמר הדין, הדרן עלך נגמר הדין. הייבן מיר אן די זיבעטע פרק. די פריערדיגע פרק האט מען גערעדט וועגן סקילה, יעצט גייען מיר רעדן וועגן די אנדערע מיתות בית דין. ס'איז די הייליגע משנה, ארבע מיתות בית דין, ארבע מיתות נמסרו לבית דין. די תורה האט געהייסן מ'זאל אויספירן פיר סארט מיתות, סקילה, שריפה, הרג וחנק. so די תנא קמא לערנט די פיר זאכן זענען, סקילה איז די הארבסטע, שריפה second, הרג און חנק. רבי שמעון אומר, slightly different, שריפה, סקילה, שריפה איז די הארבסטע, און פון level two איז חנק והרג. ערשט suffocation, נאכדעם הרג'נען מיט א שווערד, זו מצות הנסקלין, די פריערדיגע פרק האט גערעדט וועגן סקילה, יעצט גייען מיר רעדן וועגן די אנדערע. so זעהן מיר רבי שמעון דינגט זיך מיט צוויי זאכן, סיי אז שריפה קומט פאר סקילה איז הארבער ווי סקילה, סיי אז חנק איז הארבער ווי הרג. אמר רבא אמר רב סחורה אמר רב הונא כל מקום ששנו חכמים דרך מנין, ווען חזל זאגן א certain order, אין מוקדם ומאוחר, זאלסטו וויסן, שטייט דא ארבע מיתות, right? דאס מיינט נישט דווקא, עס דארף נישט זיין דווקא אויף די סדר, דאס דער פאקט אז דאס שטייט פריער דאס שטייט שפעטער איז נישט proof אז ס'איז עפעס דא דערמיט, חוץ משבעה סממנים, דער דין פון שבעה סממנים וואס דארט מוז עס זיין דווקא אויף די סדר, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, מסכת נדה, שבעה סממנים מעבירין על הכתם, טאמער איינער א פרוי האט א פלעק אויף א קלייד, מען ווייסט נישט אויב ס'איז paint אדער בלוט, טאמער ס'איז בלוט האט זי א דין פון א נדה, טאמער ס'איז paint איז עס גארנישט, דאס איז א method, א testing method, וויאזוי מען קען מברר זיין אויב ס'איז בלוט. ס'דארף מען מאכן אזא cocktail. וואס איז דער cocktail? רוק טפל. אזעלכע dense dense רוק פון א מענטש וואס האט נישט געגעסן נאכנישט די טאג, so ס'איז זייער זייער א שארפע שפייעכץ. וואס? sputum, okay. געזונטערהייט, ס'דא די די professional שפייערס קענען אזוי ס'זאל גיין א מייל, איך האב קיינמאל נישט מצליח געווען. על כל פנים, רוק טפל, מי גריסין דאס איז וואסער פון וואס מ'האט געווייקט דארטן בונדלעך וואס מ'האט אויסגעמישט מיט די רוק, און מי רגליים, just make it more interesting אז ס'איז געלעגן שוין דארטן 3 טעג, ונתר עיבורית אזעלכע סארט detergents, איינס איז געמאכט פון ערד איינס איז געמאכט פון גראז, כמיליא, דאס איז רשי שרייבט איך האב נישט אז ער ווייסט נישט וואס ס'איז, אבער אנדערע שרייבן ס'איז עפעס א מין גראז וואס מ'נוצט פאר detergent, ואשלח, אשלח איז א זאך וואס מ'טרעפט אין די crabs לעבן די pearls, עפעס אזא דזשוס וואס קומט ארויס דארטן פון די crabs וואס קומען ארויס פון די וואסער. וקתני סיפא איז געשטאנען די סיפא העבירן שלא כסדרן אויב מ'האט אויסגעמישט די schedule, או שהעבירן שבעתן כאחד you just dumped everything into one pot, איינס אויף אלעס אויף איינמאל, לא עשה ולא כלום, גייט דאס נישט זיין קיין גוטע testing method, ס'גייט נישט זיין קיין proof די פאקט אז ס'קומט נישט ארויס אז ס'איז צבע versus בלוט, ווייל you're not doing it the right way, גייט עס גייט די טעסט נישט ארבעטן. רב פפא סבר, די אלטע רב פפא משמיה דרב האט געזאגט, אמר, ס'דא נאך א זאך וואס אפילו ס'שטייט נישט אין די סדר איז עס אויך איז עס יא די exception rule אז סתם אזוי איז אין מוקדם ומאוחר, ס'דא אפאר זאכן וואס יא, נאך א זאך איז אונזער משנה, אונז האבן געלערנט אין די משנה אף ארבע מיתות א certain סדר איז אין מוקדם ומאוחר, וויאזוי ווייסטו אז דאס איז א יוצא מן הכלל אז די סדר איז יא exact? מדקא מפליג ר' שמעון, זעסט ר' שמעון דינגט זיך, אויב ס'איז נישט מוקדם ומאוחר וואלט זיך ר' שמעון נישט געדינגט, ר' שמעון וואלט, ס'וואלט נישט געווען קיין שאלה ווייל no there's no difference, די פאקט ר' שמעון דינגט זיך שמע מינה דווקא קתני ס'איז א certain סדר, there's a reason why it's that סדר. יעצט ואידך רב סחורה בשם רב הונא, פארוואס ברענגט ער נישט צו אונזער משנה? בפלוגתא לא קמיירי, אין אונזער משנה איז דא א מחלוקת, ער האט גערעדט אן קיין מחלוקת האט ער עס נישט געוואלט צוברענגען. נאך א יוצא מן הכלל, רב פפא אמר אף סדר יומא, די סדר פון די עבודות וואס מען דארף טון יום כיפור, דארף זיין דווקא לויט א certain סדר, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, כל מעשה יום הכפורים האמורים, אלע די גאנצע סדר פון די עבודה פון יום כיפור וואס שטייט אין די משניות, על הסדר, איז געזאגט געווארן אויפן סדר, אם הקדים מעשה לחבירו, אויב געפעדערט איינס פארן צווייטן, לא עשה ולא כלום, ס'מוז זיין דווקא אין די proper order, טאמער נישט איז עס גארנישט ווערט. ואידך רב סחורה און רב פפא סבר סבר פארוואס האבן זיי נישט גערעכנט מיט די משנה פון יום כיפור? ההיא חומרא בעלמא, ס'איז סתם א חומרא בעלמא, in other words, ס'מיינט נישט אז די סדר פון יום כיפור קענסטו מאכן אויף וועלכע סדר, it's just פאר extra credit, ס'איז זיכער מעכב, אבער נישט ווייל איין עבודה איז מער חשוב ווי די צווייטע עבודה, איין עבודה איז מער חמור ווי די צווייטע עבודה, נאר anything וואס האט צוטון מיט יום כיפור דארף זיין אויף די ריכטיגע schedule. מה שאין כן ביי ד' מיתות איז איינס הארבער ווי די צווייטע, תנא קמא האלט אז סקילה איז הארבער ווי שריפה, רבי שמעון האלט אז שריפה איז הארבער ווי סקילה, אויב אזוי דארף מען מדקדק זיין די סדר, די זעלבע זאך מיט די ז' סימנים, if you gonna change the order it's not gonna work. מה שאין כן יום כיפור, טאקע ס'דארף טאקע זיין די ריכטיגע סדר, אבער נישט ווייל איינס איז חשוב'ער ווי די צווייטע. רב הונא בריה דרב יהושע אמר אף סדר תמיד, די סדר פון קרבן תמיד דארף אויך זיין אויף exact סדר, דקתני עלה אונז האבן געלערנט אין די משנה לגבי א משנה מסכת תמיד, זהו סדר התמיד, דווקא דאס איז די schedule, דאס איז די סדר, ס'מוז זיין אויף די סדר. ואידך רב פפא פארוואס רעכנט ער נישט צו די סדר התמיד? ההיא למצוה בעלמא, ס'איז א מצוה לכתחילה, אבער טאמער האסטו נישט געטון ווערט עס נישט פסול, טאמער האסט גע change ט די schedule אביסל ווערט עס נישט פסול. זאגט די גמרא לאפוקי ממצוות חליצה. מ'רעכנט דא אויס די אלע זאכן אין מוקדם ומאוחר וויל איך זאגן אז רב סחורה בשם רב הונא, ווייל כ'וואלט זאגן אז ס'איז אנדערש, ס'איז, כ'נעם ארויס פון דעם. א משנה וואס רעכנט אויס די schedule, די סדר פון חליצה, זיי זאגן די סדר וואס מען טוט ביי חליצה איז נישט אינגאנצן מעכב. דתנן, ס'האבן געלערנט א משנה מסכת יבמות, מצוות חליצה, וואס איז די schedule? בא הוא ויבמתו, דער שוואגער, דאס הייסט דער נפטר'ס ברודער, קומט צוזאמען מיט די פרוי לפני בית דין, און היו נותנין לו עצה הוגנת לו, בית דין האט אים געגעבן א עצה, אין other words, אויב ער איז געווען 70 און זי איז געווען 20 האט בית דין געזאגט it's probably not gonna work, you probably don't wanna be מייבם, בעסער זאלסטו מסתמא טון חליצה. זאגט דער רבי סטעפאנסקי זאגט אז מ'האט געפרעגט א א 80 יעריגע וואס האט חתונה געהאט מיט א 30 יעריגע, how did you convince her, וואס האסטו זי געזאגט, דו האסט געזאגט ליגנט מסתמא, ווי אלט דו ביסט, וויאזוי האסטו זי convinced זי זאל חתונה האבן, זאגט ער יא כ'האב טאקע געזאגט ליגנט, כ'האב געזאגט איך בין 90, ממילא האט זי מסכים געווען. אבער ר' פישל שעכטער זאגט אז, דאס הייסט זי האט געמיינט אז ער גייט שטארבן שנעלער האט זי מסכים געווען צום שידוך. אבער ר' פישל שעכטער האט געזאגט אז איינער האט געזאגט פאר א שדכן, ער האט אים אנגעטראגן א שידוך און ער זאגט אז it's not for me. זאגט דער שדכן האלא איך בין א professional שדכן, I have a lot of experience, if I tell you it's a good שידוך, trust me, זאלסטו מיך גלייבן. זאגט ער, איך ווייס דו האסט מיר געזאגט ליגנט. זאגט דער טאטע, איך ווייס האסט מיר געזאגט ליגנט. ווי האב איך דיר געזאגט ליגנט? דו האסט מיר געזאגט אז דער אינגערמאן, דער בחור האט נישט קיין license, און מיין זון האט גענומען די road test צוזאמען מיט מיט דער בחור, ווייס איך אז ער האט א license, ווייס דו זאגסט מיר ליגנט. נעמט זיך דער טאטע, נעמט זיך דער שדכן לאכן, זאגט ער, מען האט אים שוין suspended זיין license דריי מאל, ער גייט נישט האבן קיין license פאר א לאנגע צייט, קענסט רואיג גיין ווייטער גיין מיטן שידוך, ער האט נישט קיין license. על כל פנים, גייען מיר ווייטער דא, וואס? so וואס איז די סדר? שנאמר שטייט אין פסוק וקראו לו זקני עירו ודברו אליו, זעהן מיר אז מען דארף רעדן צו אים, זאל אים צוגעבן א ריכטיגע עצה if די שידוך make sense אדער נישט, און טאמער נישט זאל מען געבן חליצה. טאמער האט ער מחליט געווען ער גייט גיין מיט חליצה, היא אומרת, זאגט די פרוי די פסוקים מאין יבמי וגומר להקים לאחיו שם בישראל לא יבא יבמי, והיא, דער יבם זאגט והיא אומר לא חפצתי לקחתך איך האב איר נישט געוואלט נעמען, און יעצט דער give and take האט געדארפט זיין בלשון הקודש הוי אומרים האבן זיי געזאגט די פסוקים. ונק שטייט ווייטער די סדר איז ונגשו יבמתו אליו לעיני הזקנים, די פרוי קומט צו צו אין front צו דעם מאן אין front פון די סנהדרין פון בית דין, וחלצה נעלו מעל רגלו זי שלעפט אראפ די שיך וירקה בפניו זי שפייט אין front פון אים. יא זי טוט די די official process פון חליצה, ס'דארף זיין וירקה בפניו מיינט רוק הנראה לדיינין די דיינים זאלן קענען זען די actual שפייעכץ. שטייט אין פסוק וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש וגומר אשר לא יבנה בית אשר לא יבנה את בית אחיו, דאס איז די צווייטע פרשה וואס די פרוי דארף ליינען, און ונקרא שמו בישראל וגומר בית חלוץ הנעל, יעדע איינער רופט ארויס צוזאמען בית חלוץ הנעל. ואמר רב יהודה, זאגט רב יהודה דארט אין די גמרא, מצוות חליצה, די קורא, די ערשטע פרשה ליינט די יבמה, און נאכדעם וקוראי ער ליינט זיין פרשה, חולצת זי שלעפט אראפ די שיך, ורוקקת זי שפייט, וקורא נאכדעם ליינט זי ווייטער די פרשה. והוינן בה, מאי קא משמע לן, וואס האסטו מיך דא מחדש געווען? מתניתין היא, ס'איז א אפענע משנה די גאנצע schedule. זאגט די גמרא הא קא משמע לן, דאס לאזט מיך רבי יהודה הערן, מצוה הכי, דאס איז די ריכטיגע וועג, דאס איז די official way, דאס איז די chosen way, ואי איפוך לית לן בה, אויב ער האט געטשעינדזשט אביסל די סדר בדיעבד איז נישט קיין פראבלעם. זעסטו דא די משנה האט דא מסדר געווען די מצוה פון חליצה, די לכתחילה'דיגע סדר, but ס'איז אין מוקדם ומאוחר, ס'איז included אין די כלל פון רב הונא אז ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל בדיעבד we don't care אויב מ'האט געטשעינדזשט אביסל די schedule. תניא נמי הכי האבן מיר אזוי געלערנט אין א ברייתא מפרש בין שהקדים חליצה לרקיקה בין שהרקיקה לחליצה, either way מה שעשו עשו די סדר איז נישט מעכב. זאגט די גמרא דאס וואס רב הונא האט געזאגט אין מוקדם ומאוחר לאפוקי מהא וויל איך דיר זאגן אז ס'האט ס'איז איך וויל זאגן אז די משנה וואס איך גיי דיר דא צוברענגען איז איז גייט נישט according צו דעם דתנן אונז האבן געלערנט אין מסכת יומא כהן גדול משמש בשמונה כלים דער כהן גדול ווען ער האט געטון די עבודה אין די בית המקדש אכט קליידער והדיוט א כהן הדיוט וארבעה מיט פיר וואס זענען די פיר פון די כהן הדיוט בכתונת דאס איז דער גרויסע העמד במכנסיים במצנפת דאס איז די הוט ואבנט און א גארטל. מוסיף עליהן כהן גדול on top of these four, נאך פיר קליידער, חושן ואפוד און מעיל וציץ. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די, וואס איז געווען די סדר פון אנטוהן? די ערשטע איז געווען מנין שלא יהא דבר קודם למכנסיים, די ערשטע זאך וואס די כהן זאל אנטוהן, זאל זיין די מכנסיים, די ערשטע בגד וואס ער טראגט, זאל זיין די מכנסיים, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק, ומכנסי בד יהיו על בשרו, so די על בשרו איז לכאורה איבריג, די משמעות איז אז בשעת ער טוט אן די מכנסיים זאל גארנישט אנדערש זיין אויף זיין body, און מכנסי בד ילבש על בשרו, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס גייט זיין at that point ווען ער טוט יענץ אן, גייט ער נישט טראגן עפעס אנדערש. אנדערע זאגן, היות ס'שטייט אז אז ומכנסי בד יהיו על בשרו, דאס זאל שוין זיין. אויף זיין body זאל שוין זיין, ער זאל עס שוין טראגן בשעת כתונת בד קודש ילבש, ווען דו גייסט צו די העמד זאל שוין די הויזן זיין אויף זיין body, זע איך אז דאס זאל זיין די ערשטע. so די משנה האט אויסגערעכנט די בגדי כהונה based אויף א certain סדר, און למעשה קען מען עס טון דארט נאך א אנדערע סדר, so די משנה איז included אין די כלל אז אין מוקדם ומאוחר, די פאקט מען האט עס אויסגערעכנט אויף א certain סדר מיינט נישט אז עס מוז זיין דווקא אויף די schedule. נאר ותנא, מאי טעמא אקדמיה לכתונת, למעשה פארוואס טאקע האט די תנא אויסגערעכנט די כתונת פאר די הויזן, משום דאקדמיה קרא, ווייל די פסוק רעכנט עס אויס ערשט, וקרא מאי טעמא אקדמיה, פארוואס טאקע זאגט עס די פסוק פארדעם, משום דמכסיא כוליה גופיה עדיפא ליה, די כתונת איז למעשה געווען א לאנגע העמד, so it basically covered די body פון די כהן ממש ביז די פיס אראפ, הייסט דאס א מער חשוב'ע בגד ווי איידער די הויזן וואס דעקט נאר צו די bottom part פון די body, on that note, לאמיר נאכזאגן א קורץ ווארט פון די פרשה, על כל פנים די שטייט אין די פרשה אויפן פסוק הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, דא א חלק פון די פסוקים זאגט די קדושת ציון די ראשי תיבות פון הנני ממטיר לכם לחם מן השמים איז היי מ למד למד מ היי, מען קען עס ליינען הין און צוריקצוועגס, היי מ למד למד מ היי, right? ס'גייט ביידע וועגן. צו זאגן אז די פרנסה ווענדט זיך לויט וויפיל בטחון, וויפיל אמונה א מענטש האט. לויט וואס מער אמונה ער האט, אזויפיל מער גייט דער אייבערשטער אים געבן שפע. דאס איז א השלך על השם יהבך, דו trust די אייבערשטער, און based אויף דעם, לויט דיין אמונה, לויט דיין בטחון, גייט ער עס דיר צוריק געבן. וואס מער ער פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, אזויפיל גייט ער מער מפרנס זיין, אזויפיל וועט ער שיקן מער שפע, און טאמער ער פארלאזט זיך אויף אנדערע, זאל ער נעמען די פרנסה פון זיי. on that note, זאל מען האבן בריווח פרנסה מיט אלעס וואס מען דארף. Have a wonderful evening and thank you for listening.